ndicela ukubulisa umzimba kaKristu. Amen. Amen. Singahlala phansi wancane. Nkosi. Jesus. Namhlanje kuthiwa mandikhe ndime nam ndinikeze ubungqina about the effects of the gospel, suffering and death of our Lord. Jesus. Oh yes. Hallelujah. Leaders seminar that kangalomini uye wanqala kwanzima nje ukuyikhupha ngoba kwakungathi ngalomini ndingamphakamisa utata akhwazi uve wonke umuntu kulonyaka nje uyanqwala iyo le gospel uyanqwala. Ezinye izinto ke uye ungazazi into kokuba ungazishaya nabani ngoba mhlawumbi umuntu akazukuva ngohlobo utsho ngalo uzawuva enye into ingeyiyo le ufuna ukuyitsho. That's why ndisithi
sometimes sivele soyise ukuyidlulisa hayi ngoba ingekho ikhona. Hallelujah. Ithi the topic yam, effects of the gospel, ndicela ukukhe ndiqale apha ndigqibele ngazo sufferings. Amen. I-gospel doesn't merely help us just to turn over the leaf. Ukubona le nqoma hayi ndidlule kule nto sendilapha ngoku. Akuyo loo nto kuphela. Isenza sizalwe kwakhona ngokutsha. Sibe ngabantu abatsha. Hallelujah. Umuntu omtsha ke ngulo zonke izinto zidlulileyo ezindala uzelwe ngokutsha. The gospel is God's power to save all who believe. Amen. Romans chapter 1 verse 16. Romans chapter 1 verse 16, King James. For I am not ashamed of the gospel of Christ, for it is the power of God unto salvation to everyone that believeth, to the Jew first and also to the Greek. Amen. Ayizanga usisindisa kuphela. Izise utshintsho apha kuthi, imparting Christ nature. Hallelujah. Hallelujah. 2 Corinthians chapter 5 verse 17. Ndichilo ndathi i-gospel isenza sibe ngabo abazelwe ngokutsha. So lo 2 Corinthians othi, if anyone is in Christ, he is a new creation. The old has gone, the new has come. The new has come. And chaza ke testamente entsha, because yona in a phrase that sums up everything. You know, but now. But now. Sidlule mosatiti. But now. Ephesians chapter 2 verse 13. Verse 13. But now, in Christ Jesus, ye who sometimes were far off are made nigh by the blood of Christ. But now, in Christ Jesus, you who were once far away, but now, meaning that sikweli xesha langoku sidlule kwixesha lokuxelelwa ngoThixo abangabanye, sikuleli gospel yeli xesha. That's why ndisithi in New Testament ivele isama apha ngo but now. But now.
Romans chapter 6 verse 22. Ndizama ukubonisa lo but now. Ndizama ukumbethelela ukwazi ukumbona. Romans chapter 6 verse 22. NLT. But now you are free from the power of sin and have become slaves of God. Now you do those things that lead to holiness and result in eternal life. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. But now that you have been set free from sin and you have become slaves to God, the benefit you reap leads to holiness. And the result is eternal life. Hallelujah. Hallelujah. You were once in the darkness, but now you were separated. You were once in the darkness, but now you are the light. Amen. You were separated from God, but now He has reconciled. Amen. That's Colossians chapter 1 verse 21. Once you were not people. Mhlambe ngomunye umuntu angabuza sasingoba xa singengobantu. You were not people. But now you are the people of God. Hallelujah. Zininzi ke into esingaziqhwabela izandla ngegospel eyeyayenza empilweni yethu. Ukwazi ukuziqonda. Hallelujah. Ukwazi ukuzibona. Hallelujah. Asisafuni kulanda ke uba ndithathwe phi. Ndabekwa phi. Ndiphi ngoku. But I am the people of God. Hallelujah. Wow. 1 Peter chapter 2 verse 10. First Peter chapter 2 verse 10. Once you had no identity as a people. Now you are God's people. Once you received no mercy. Now you have received God's mercy. Hallelujah. Hallelujah. I was blind. John chapter 9 verse 25. Ndifuna ubona but now. That's why in the city New Testament iyayisummarize yonke lento yenzeke kuthi. Hallelujah. Ngenxa yegospel. How wish andishiyangamntu ke ndicinga into okokuba ndim lo selephila but now. How wish iyavakala xa ishunyayelwayo. Amen. John chapter 9 verse 29. 25, sorry. Verse 25. I don't know whether he is a sinner. The man replied, but now I know this. Hallelujah. I was blind, and now I can see. Yes. Ukuthi ukhona othi awavulekanga amehlo ukuba lapha akayazi indlela akanoyihamba hayi akakafunyanwa igospel.
obengaboni uyabona. Andithethi kungaboni ke kokokuba la meko yezaspects ikhe yathethwa yabantu abafuna ukubona, noko ke sifane sime nabo ngoba eyona nto bafuna ukubona. Andithethi oko ke ukubona, andithethi kona. Uyibona apha kuwe ukuba igospel yenze ntoni na. Hallelujah. When we experience the power of the gospel, we become, but now, we become, but now, people. Andazi noba ndingayicacisa kanjani into ndiyitshoyo ukuze ivakale. We're lost, confused, separated from God, searching blindly. Khona omnye umuntu ongakhange ayokhangela uncedo apha phakathi kwethu. Usifumene sikhangela. Sicinga ngamancedo esizikhangelelayo ngokunokwethu aza kusincedisa. Wasifumana. Sibulela ukufumaneka. Sibulela ukufumaneka. Ngoba ndazi uba ubungafumanekanga ndingafumanekanga. Ithi iyathanda ukuquestiona lento xa sisithi, but now we are the children of God. Iyathanda ukuquestionwa kakhulu uba kanti kuqala noba beningabantwana bakabani. We are the children of God, members of the body of Christ. Lapho sibhilonga khona. Citizens of heaven. Hallelujah. When the cross of Christ enters our lives, we were strangers in relation to siziqwebela amancedo. Sibizwa ngelo magama. Singabona ababalulekileyo ebusweni bethu. Uhleke ukuguquka ubuyele. Kuhle ukuziqonda.
akuthume. Kuthiwa mos kulo nyaka we are proclaiming the gospel of Jesus Christ. Asisakwazi nokho sime nje ukukhwaza nje ngoba phansi sonke njengoba silapha. Of course singangabi ngamaciko okuyini kodwa ukhona umohluko. Ikhona into onokuyitsho, ikhona into onoyizisa ngaphambili, ikhona nawe into onokuyikhupha ungqini ukwenziwa. Hallelujah. Ndihambe kakhulu ke negospel, effects of the gospel, ngoba sihamba emsebenzini kaqoqeliweyo. Okwethu nje ukwenza lento kuthiwa yenze, just to take instruction. Ukutsho mamvuma zonke ukubi instruction akuyiphosanga, ukubi instruction uyifumene kakuhle. Ndangenahlala emzimkhulu kamanye amagama vela nje wesibhaca ndoyikayo nowabiza manginokwesha. Hallelujah. Khulele ngapha ngoku ayavela nje ibe lingazikwaziwa mntu. Ngcono kwasimpondo kunesibhaca. Hallelujah. Yeah. Ithi lo but now wethu simphilayo ngoku andithi ithi the gospel changes our personalities from the inside out. The inside out. Awuzitshintshi ngokunokwakho lilizwi likaThixo nokushunyayelwa kwendaba ezilungileyo phezu kwentloko yakho okukwenza into okokuba tshintshe. Hallelujah. I-gospel le ine-impact of God's ine-impact of God's original plan. Umuntu ngamnye njengokuba sihleli ngohlobo nje lakuthi une-plan. Ukhona apha afuna sifike khona, ukhona apha afuna siye khona, ukhona apha afuna sibone khona, ukhona apha afuna silungise khona. Hey bawo. That's why ndisithi makadunyiswe umkhokheli, kungasweleki umlandeli ekhondweni lakhe. Ubani nobani olapha Thixo unazo izicwangciso naso ngawe. We were lost in our sins, but God the Father wanted us to go original. Apho ebesidalele okona ebesidalele kona. Sidibene nezinto senza singaqondi, kanti yena uThixo uza kusibuyisela. Andilibali kumane ndithi ndibulela ukufumaneka, ndizokwazi ukuziqonda, ndibulela ukufumaneka. Uyabona imini apho uThixo wayendisuse ekudaleni, apho ndandingazi into okokuba kanti ndiziswa kubomi obunje. Olo suku olo
lusuku endingazi uba ndingalubulela kanjani. It's just that akubalwa past yam. Umntu wonke une-past yakhe, awuzuyenza nto nawe yam. But now. But that's what matters. But it is the gospel that introduced grace, peace, and liberty. The Holy Spirit even was introduced because of the original plan of God, known to man. Without the gospel, the Holy Spirit would not. Ebengasoze besiza kumviswa ngubani kanene umoya oyingcwele ngaphandle kokufundiswa izibhalo, sikwazi ukuziqonda, sikwazi ukumazi ukuba ngubani yena umoya oyingcwele. Sihamba emsebenzini ogqithiweyo. Uthixo uneplan ngobukhona bethu. Xa ugqityiwe ke umsebenzi, ukhona umuntu obewazi before. Ukhona umuntu obewazi mhla wayiphakamisa isandla uba yini ndiziswe entweni enjena, kanti noba uye wayiva ngokuyixelelwa nangokuyifunda iBhayibhile le nto, hayi bo, ndinaye nalowo kundigayida, ndimnikiwe nalowo kundenzisa, ndimnikiwe nalowo kundithethelela. Moya Oyingcwele ke is the perfection of all God's plan. Uye yedwa qha. Ingako ufuneka sizikhangele. Senze ngabulumko bethu. Ayibo ubuciko bethu. Ndizame ndaza kwanga ndingabuyela kuTata uSnake, Tata uBroad, ndithi ayi tata, akukho nenye endingathi ndingama phambi kwabantu ndiyidlulise. Kuzawuba ngathi nditsho ibali, yazi. Uyayazi into okokuba umnye umntu onongqinela uyibonileyo yonke le nto, umnye bethuna obabini nexesha endingakandithinthi ndiba namaxesha ke xa nam kukhona apha ndisakhona kungalaleki, yakwazi ukuyosa phandle ihleli. Uba sazama obusuka kubusuku, as much as babelufanele uba yesterday sibe lapha eBoxted out of ke imisebenzi, ndiyaxolisa ke imisebenzi nje wena apha engenasimilo yabanye abantu, umuntu aphambeliswe ngemini oqondile ukuba kuthiwe nantsi meeting nawe utata omncinci. Ndivuswe ile ngoma, yazi uthethe nam umoya oyingcwele. Ndiyayihleka nangoku utata ayitshoyo apha, kwakukhona ingoma. Hayi bo umoya oyingcwele, ubu ndivuse ngayo nje le ngoma, futhi wandigayida noba mandiyephi ndizokwazi ukunikeza ubungqina nge-impact yegospel. Ngoba ubomi andazi, but xa ndijongile mna apha
sonke uThixo usithandile. uThixo usithe jize wasisusa ezintweni wasibeka endaweni. Ndithi umoya ingcwele is the perfection of all God's plan, decisions and motives. Konke akudingayo nakho konke afuna kwenzeke umoya ingcwele. Holy Spirit develops the psychology of Christ in us. Uyenza njani? Kuthiwa there are, ithi iBhayibhile, angathi kuthiwa, ithi iBhayibhile. There are fruit of the Spirit. Ne? Wenza uye ubonakale xa kuvela zona, ubonakale ukusebenza kukaMoya Ingcwele. Let's from the Galatians chapter 5 verse 22. Galatians chapter 5 verse 22. But the Holy Spirit produces this kind of fruit in our lives: love, joy, peace, patience, kindness, goodness, faithfulness. Yeah, amen. 2 Corinthians chapter 3 verse 18. Second Corinthians chapter 3 verse 18. So, all of us who have had the veil removed can see and reflect the glory of the Lord. And the Lord, who is the Spirit, makes us more and more like Him as we are changed into His glorious image. Hallelujah. Hallelujah. Oh, what a wonderful place. What a wonderful place to be. Masidlule siye kwi-sufferings. The sufferings. Jesus. Now, we need to take part in Christ's sufferings. Ibayini inxalenye yale nto. Andanoba nditsho igama inxalenye. Inxenye. Hayi ke sawumiza sona okubalulekileyo. Hayi sawumiza siphikisana ngeli gama linye. Abantu bathetha ngokweengingqi zabo, ndithi okubalulekileyo ukuba let's take part in the suffering of our Lord Jesus Christ. Lena ke into endigqiba ukuyitsho, it simply means that we are to enter into the victory that Jesus created. Usenzele created
asizenzelanga. Amen. Usenzele Amen. emnqamlezweni. Konke obekusenzeka, konke ebebekubona kumfanele emnqamlezweni, he suffered. Then ithi ke ngoku, let's take part. Ngoba ebesenzela, yes, ubesenzela thina ko akakho wayeno, uyabona phakathi kwethu akakho owayenokwazi ukusihlawulela. Nguye okwazileyo. Then ithi le nto ke ngoku, ithi when you enter in this encounter, ne? Ilindele zizinto ezenzekayo. Ilindele, there will be spiritual warfare. And ke ngoku kulapho i-sufferings zivela khona kweza spiritual warfare. That's where the sufferings uzibona khona. Yeah, DT, as we enter into that victory, we encounter spiritual warfare. That's where the sufferings come from. Standing against the forces of evil, resisting the pressures of life, may bring about some physical discomfort. Into kokuba ndiyagula. But the sufferings are mainly spiritual and physical sufferings. Nalena uYesu Kristu sekenzile physical and mental. Dithe senziwe mosandithi, senzelwe, senziwa. Andithi? Now nalena yokubona into kokuba unamadabi ekufuneka uwalwile wena xa uqalisa ukungena, izophikisana nawe mosilela ndithi uba hayi hlala phantsi khona into ezakuhlebela yintoni na uyivaphi le nto uyithethayo, uyithatha phi ke lena, zizokuhlebela mosine. Dlula kuzo, dlula. Sele kwenzele, sele kulungisile, sele kulungisele uYesu Kristu ngazo. Amen. Akufuneki ke ngoku ndidlule kule ndawo ndigqiboyithetha. John chapter 8.
verse 36. Verse 36. So if the Son sets you free, you are truly free. Galatians chapter 3, verse 13. Yo. But Christ has rescued us from the curse pronounced by the law when he was hanged on the cross. He took upon himself the curse of our wrongdoing. For it is written in the scriptures, cursed is everyone who is hanged on a tree. Yekile Bible ufunda usimawe. NLT. Nawo undijongela. Ndingakwazi ukuyicacisa ngohlobo itsho ngani. Kodwa ke uKristu wasikhulula ekuqalekisweni okuza ngomthetho Yeah. ngokuthi yena aqalekiswe endaweni yethu. Kaloku zithi izibhalo uqalekisiwe nguThixo nabani na obulawa ngokuxhonywa emthini. Zithi izibhalo Uqalekisiwe nguThixo nabani na obulawa ngokuxhonywa emthini. Romans chapter 8, verse 17 and 18. Romans chapter 8, verse 17. And since we are his children, we are in his heirs. In fact, together with Christ, we are heirs of God's glory. Kuba ke singabantwana bakaThixo sizidlalifa kunye noKristu. Kuba kaloku siva ubunzima kunye naye. Kaloku siphinde siwongwe kwakunye naye. Ndigqiba kwelithi ezintlungu zangoku azinakufaniswa nobuncwane esiza kubuxhamla. Iyabupostpona ke le yam eBhayibhile. Iyabupostpona, ayithi ayinakufaniswa nobuncwane esibuxhamlayo. Ngoba kaloku ndithe sihamba emsebenzini ifuna ke xa uzihlalela uzifundela nawe ukwazi ukuyibona nawe uyiphikisa uba sele according to Romans chapter 6 verse 3, we were with Jesus when he suffered on the cross. Besikunye naye. Besikunye naye. Ubengasenzela njani singekho. Besikunye naye. Kodwa bekumele kube khona lo besingenokwazi ngokunokwethu ukuzihlambulula. Besingenokwazi ngokwethu ukuzisusa. Besingenokwazi ngokunokwethu ukuzenza
nathi singabo ngoku. Galatians chapter 2 verse 20. Jesus, verse 20. Ngoko ke ayisendim ophilayo, Alright. nguKristu ophilayo kum. Sibuyela kula summary bendithi ye-New Testament. But My old self has been crucified with Christ. It is no longer I who live, but Christ lives in me. hallelujah. Oh yes, Lord. I no longer live, but Christ lives in me. The life I now live, I live by believing in God's Son, who loved me and took the punishment for my sins. Ndizenzela lula ke ukuze ndi-understande le nto ithethwa sesi scripture. That's why ndibuyela kule Bhayibhile itolikayo, God's word lo ndifundayo. Uyakutolikela ukwenzela uba mayibe lula le nto ithethwayo apha. That work is complete. Now